okira soko konyari baga lyo kwa kalinga lya Nyasaye twalisomere linganeri buna mwantebetie indisome kurase etabu kiamos buna mwatebete twakirigere ile ekibunge ekyo buna twakirigereria igekora nga engenje ekibunge kaso gutanga ngeringa Israeli yange tugonchoka Israeli Nyasaye agatuma mubani Amosi abakurere baonchoke banyoro gotoreka bakanga Nyasaye agatuma Amosi batebinga onye mbali gonchoka tigabana bagitumerane asigiti turwanero Israeli bange tugonchoka bakanga gocho koigwa manene ebisa kubyanzi bya bayitana ine byonsi byarangire tugwasekina ikini Israeli bakanga abantu ba Israeli bonse bakanga abantu gocha liori trome nduri gonchoka ba ebogma bwabo n'ibintu byabare gukora bagateba nduri gutige ibintu byitu igo Nyasaye akareta Abasiria bakaosa wa Israeli bagaitwa abamura babo n'abisike babo abakungu babo n'abagabo bonse bagaitwa bakairwa ubusumba igo Israeli igo yebege tankombera na Nyasaye asekina asenda mwamu ya Nyasaye yenda mwamu ya Nyasaye egacha Abaisraeli bagaosu bagaitwa lakini Nyasaye ikide Nyasaye arengere tinga baonchoke banyora mabira enzi yabe tigare ere ndonge ere yomorembe lakini Israeli bakanga bakaomba Nyasaye they ignored bakaignore Nyasaye nkyago tote igo Nyasaye akareta ogosalika wenze yabo igo Nyasaye igagocha story asomorembe erinda toye ubugimo buya to kwanga igagocha asenda mwamu yaye ndamwamu tumne kitabu yuko managyo taba elieta buruganiri machi ndamwamu eligo salie na gotawora kigima igo bakanga kitabu ya kikia Amosi isano ase erete ogotera korono ogotera kwe funeral kwa abantu bagotera kera abantu bakure nakwo Amosi yali gite akobatera Israeli igo murago umuntu yo okubuki igo Israeli yakure igo intuto batebigwa twebekanga tumerane Nyasaye tali asogosalika tali asenda mwamu yaye ko tumerane Nyasaye asogotorika na asomorembe na kitokolikia igo tukaliginga abegeni anyabakomana Nyasaye gwikababe bayiboyirwe eryakabere baonchukire birengere byabo anyabakomumira no morembe mbako ganya Nyasaye onyemba mumanyiti gwikaba mumanye buya banje chimbu cyaye ende banje mirobiri yaye ende banje asense enya arosiri turasoma kitabu cy'Abakorosai buna Abakorosai barandire tuwenchiri bagaonchuka bakanyora bakama matunda ayo kwegena n'yo bwanje nibora sinkoro cyabo no gosemerwa kare na kare birengera byabo bikamuskurwa sense bikabekwa ibintu bya Nyasaye ugobo mabwabo bakaboboya ende tukarora buna Nyasaye arangete Nicodemus arenga umuntu gwetini bagora nomino umuntu gwetini lakini koyotra manya Kristo Yesu agacha Nyasaye akamokonya akamuwenia na Nicodemus agaonchoka akaiburu ya kabiri akaba ekebekero kyo komo cheni na magoroba tukarireria buna Nyasaye abwate nibe nyinge gotokonya tubekanga sogoja kwaye Nyasaye taikubori egento getanya arekana so mugwito tukarora
obuya bwa Nyasaye bwaorokiwe asogotoria abantu bonsi bamwanya abantu bonsi barenze n'abanyasaye na Nyasaye ururo buya buyari kubatoria abantu bonsi bari bo bolimo bari abaiti bari abatindi bari abariri bari bakogecha bonsi Nyasaye nawe kingura ko bakonya abarusi asumusunte abarete asumubaso erinda abaceneke gima abantabu babe nerango yo gukora amaya erango yo gukora amaberusi wo erango engiya enya ebekwe yo gukora amaya ekero tuganyite Yesu Kristo agokeri akabere intuna abeye tuganye Yesu ache aturusi asenseye buno mwago yo mugira asaba nga Nyasaye oturusia otuira suburuti bwa kaira amana abana baitu ihina rigange nene yokwebekanye tari yokwebekanye tojogo ituto saliwe ikintu ebekanye asoko mumera Nyasaye buno motori erinde arusi chigurbe kirasa marekaito atwasuburuti bwa kaira ekero kosoma linga twebekanye yokorengera linga tankiro muntu yakoba nerangunga abuno ngogenda abuno nguchya lakini tali boygo ekero kosoma buna Yesu akuba kwanira abaisiraeli ana abantu ekero kyaye igo kubinga igabantu bakaibwa amanganaya ngoburuti bwa Nyasaye bwakiri n'abantu bakanga ngakibonere engaseti ya ba Filipino onyomo Filipino rota tirigo te baso be kiri engaseti yabo ya lima ikabeke cartoon asimanira ateba abantu ba chinjere be asabantu bakogenda chere yeme yare kogenda Nyasaye ne yende yare gocha Washington DC agateba Filipina bangi bakanyorekana bagoche Washington bakango endo Nyasaye. It was shocking, lakini this true. Ose kogenda embassy chons chienzeyega embassy yanyora abantu bechire babeyudo omorobelyo manene na America. Inkibago jogora America tari Nyasaye babeyudo omorobelyo kibaja wakora America yego tebekana nerenze entenenku wadeni watobuya watomrembe democracy nero security nero asukura rambiyo so igabanta abangi eba purify pasakwa unga ngayoko ge Nyasaye usina America maybe abangi na America basa gocho you will be surprised entego soko ko buya kigima ngayoko yana ngari bangi na America Nyasaye to Nyasaye ka esa katira ganyaki. So, ekero korengererie buna Nyasaye buna Nyasaye au kwanira abantu bekero kiaye it shocks you. Ndike na kitogo soma bona asi Matayo 20 na ibiri neke bunga kemo mpaka 14 na Luka 14 ebungo 15 pake 24 umuganoro no yomo umugano uyu Nyasaye wetu umugwekano Yesu Kristo wetu umugwekano womoyiga bwenyangi umugwekano womoyiga bwenyangi gose umoyiga bwenyangi gose umoyiga wokoragera bori kirabu igori kirase Matayo ori kirase ase Luka mwana ona otokogereria tonyora ki point isetu chikorokelinga enkoro y'umuntu ngakiere enkoro ya mwaya abantu ngakiere nerango yokugenda si Nyasaye ngayirango ya yiri na si Nyasaye usini gatuli
no to ko teba nga twebe kange enkoro yitu ya musiri kurwa sense nerange ko yandonya sai ose to ko bana ba Filipino ba ko yana ba Washington na California oza bandu kere chembasi ba ko cha America once buna chinga siti chikoroki omwana oyo ntonyo manyete ntokonyo kwane enchera omwana oyo ochagete ase ekitabu kya Matayo enchera omwana ochagete ase ekitabu kya Luka. I like it better buno ochagete ase ekitabu kya Luka ngaki omwana oyo Yesu akonyoteba ekitabu kya Luka 14 efungo 15 tuzo ko bisomo Yesu garenga ase enyumba akiyitwe agikoragera abantu bonse abange bagacha akarora n'abantu bakurwanirira isi bagwikaraza ebirogo takiro umuntu atatanywa sagiya ikiroge kanene bagwikaraza Yesu akarigereye akatake notes bono akajago batebuna kera mwarangiri utawuchika abantu bariya abasani bayamo warangiri abantu bonse nende ko bagitanyo kubita ko cyorekero karanze uragire umuntu yoborenga se muyigoyo akabaye gukwane point yene na ikayara Yesu akabeko mugano agateba iga umuntu yo agateba. When one of those at the table with him had this, he said to Jesus, "Blessed are those who will eat at the feast in the kingdom of God." Igo omugano omoyega Yesu utakokora igora bomuyage abunaona nkinda taikoge atabanga blessed are those who want. Yesu ataba tago sanira igo bantu mbaye batagete goja so bomuyegoja sai Yesu nabango batete igo omuntu yo agakunwa agatebe point Yesu akana. Well, I don't think so. I don't think abantu mbari nerango yo gocha yabo nongo tebi umugano bunabantu bakaba bacikirwa se Yesu bagokora kabatebo yo yango tebi umugano ngakia tebete monto yo mo atebaiga a man preparing a great banquet invited many guests. Umuntu ubwato moyego manene akarangiria abageni baya bange batikoragira umoyego manene iga atayikonyoroko umoyego bwenya iga barangi batikoragira abantu ngaki yaba abarume nabaya monto uri ubwate nibe nyinge nabakorangiria abantu batikoragira busa bamanenga uno muntu umuyego ikenyoreke gitu ndwatu muntu umuyiga ikenyoreke gito koragira abantu benevolent embarrass and leaders igo monta karangiria abantu batikoragira karangiria abantu mons agaite ibintu bya yebinuru abantu batikoragira ngakikera ya ikire une mugano wo teba agatuma abantu ngakiri ya iki agatuma abasomba baye yana matebi abantu bari twalikirita marube cheki list yabageni mugeni mo tebinga o endagara yabairanye abari abasomba bakandikire nyumba yube ritu atomete omoyego uri omugambi abatebeti oikire bone ebintu biriye binuru byonse bya rosi nchumaragire ngakikwari ko ngiri abantu bale goteba come for everything is now ready injo mara ebintu byonse ibire semesa biri ino kuragera woka abantu batebete ubungu 15 but they all alike began to make excuses. Balbon twarange tuwe bajaga korwe bitamero. Oh no, sorry. Oh yeah, nabona nchitinga ngocha, sorry, things have changed. Things gocha. I'm sorry, I'm sorry.
igo bakarwe ebitamiro byabo nto goje nkibatebete umuntu oyo magateba iga umuntu mutangani I just bought a field. I must go and see it. Umuntu agateba nago rumugondo utimati usumugondo kyorengi usine wa matunda usine ebintu nago rumugondo mujana ko rumugondo yone nkingo simeko season ye bana igo chaka iga. Oh, okay. Ateba I'm sorry I can't come. God, yendo te yumo manenenga anyabere tirigoje. No yonda gateba. Na urite chieri ngukole mia go era no kochiroranga kichieri jinga kiyo chakwa mtikole mere naende I am on my way to try them, please excuse me onyabere teyo mananya konyabere no yonde agateba iga still another say I just married so I don't come. I just married so I don't come. I'm going for honeymoon. I'm going to for example, I'm going to France. You know, was in Kenya. I'm going to Zanzibar. Zanzibar, no, I want to go and animal. Zanzibar, no, a beach here about as a beach. I'm going to Pemba. I'm going to Mauritius. I'm going to the Caribbean. So think good. I don't have time. I don't have time for the part. Oh, tell you manana very. Abasomba kairana. Akaripote lyo maneno obo. Olyo manene agate akaigu no buru kigima. Abantu bandoje egose baongo igona abachigete bachikoragera bangire bono lakini nyumba riri kindayira ngayigo ndayira nguzarekere atabagenda kere street orete matedi wode bwezi mokonyora wabu bali abataka bonse bali batabwatia se bati koragira ndayira ya rosi bande mikoyonse balete bonse bati koragira abamba igotete mpata koragira bene manete bali ninja bati koragira bakabatebye omanene twachire pake street twaletera abantu bose naende erumu netigarete erumu netigarete olyo managa batebye go out to the roads bora genda kirasi choro byonse malete kiro mondo gocha iga so that my house will be full. Then I tell you, not one of those who were invited will get the taste of my banquet. Bari bose barangire tuwe bachaire budget on tayo ora yuno no tyokerere ebintu bya so iho yesa gatebya abantaba ekere yadebetenga omoyeguyu Yesu ukorangeria abantu bagikuragira endagire ne yayo bakuria abantu bari bose yarangirie bakyazo bugambe bwayi gendo ngeyo baho barata incho muragere moswase uburutu bwakaye na kare incho muragere abantu bata riri tangani baigwe yeah I like that ninya kitahongoje koragira amatuke karati ajiweka bakare no we are busy so yes akabatebinga murigereri bari bose bangete goje mbago nyoya gete no negesi ni bagobekamo omoneno oyo as Matayo Matthew adds a dimension binemega neyere Matayo enangita so guchaka kwa Luka Matayere ibunago teba Matayo 24 ego teba iga no Matayo 22 sorry Matayo 22 bune ego teba atebiri no mugambi orogokorera umwana oye nyangi ya agateyo basomba yana mateyo abantu baje koragira abantu bakanga they refused. Then some servants
said they have been invited, that I have prepared my dinner, my auction, and they come to the wedding banquet, bakanga, tuachiki bakanga, bakateba. But they paid no attention and went off. Mbaju going to Umugabiya, Marangeli, anything to be able. One to his field, another to his business. Ramaganda, as a Mugondo, Yagorite, no Nagani to Kaya, going to Kaya. And then you can out to Rangeri, Bakanga. At Umurutia Kaguninda, Umurut was enraged. He sent an army and destroyed those murderers and burned their houses. Varia Muruta, Amatambaji, Dabaranga Bangai, Abaskari, and Musa Memichi, Avayons Motor War. Umuruta Kavanenda Mamsat. Ina de Yabantu, Abas Mabai, Yan the Kirasi, one Malete, Balibata, Balibata, Wadinaga, Baranjo, the Goraga, and Nera. Okay, the Kiras Wakataban to Bagaichura. It was filled with guests. The house was filled with guests. Umuruti agaja kororanga yangonda raba ndabagire bagire bwana koragera ndore ngakiba koragera akabate boy go tiaje korora umuruti agacha akanyora abagendi bali bayi akarumu ntoyo mo utabwati yanga yinyangi omontoyo. I like this. Akarigeri abantu bose akarigeri umuntu yerenga kyakita atabwati yanga yinyangi yerekana umuruti yikira abantu bali barwete street batabwati cyanga kingiyo umuruti yone yaro cyanga tabacyanga iki nagiye abantu bakubekera baho ki umuyigo yone cyanga kikabe ku cyonse abantu bagabe kiro mudaho je gisieri size yaone ye okay o je gisieri o gwe okara monto na no I don't care about that genyo na kia jirti ngitangene ndage umuruti agacha akamanyora no data nakiwacha enyumba yenyangi ayotabwati yanga umuntu uli ataba. I was speechless. Abantu bante ngagisieri ari njira kane osoli bagokora yo manene batebe atebona onye tubwati yanga te abantu bali bwatu umuntu musokusi kutudo kiskai ekabe ekero. It will be weeping and crashing of teeth. Era in your moyo oya sakorete Matayo. For many are invited, few do the choosing. They are invited, they do the choosing. Igo yes out the tebing aki ochikira abantu bonsi. Lakini korwa okora kwaye tali bonsi bataye de gocha osuburuti bwaye. Tali bataye de gocha kuragera. Taya abantu bonsi bataye de gocha kuragera ase umayega bw'Imana y'enkondi. Tayi bonsi bataye de ko ndonya sai. Tayi abantu bataye de ko ndonya sai. Nabageza akote. Iyo bachikire inchuto merane mbayira ase tata lakini otote abiri bali gocha. Ntali abantu abange bago. Abantu babwate excuses ibingi batache. Ngoya turigereriye a point gininjiro. Unabono for example engaki yabo analysis ya kolirwe inga Japani na rensente nenkumono one of in the Asia aba Kristo Japani ebara abo 2% was 1%. Iho hata bunense ko nyagotenenka buno Kristo bukonya kogenda ansi ikera abantu manjite ebintu kubwa Kristo Yesu. Europe, Sweden, Sweden ichizi chirichia North countries na Bongereza bano yaji Bongereza ba than 2%. 2% ya Bongereza na bago je kanisa. Na bago je Christmas was a funeral. Na bago jo. Lakini nga regularly nabaki abantu baro bago no immigrants baru karwiki na bago ya kanisa SD kanisa SD wanyore new board bantu bakego barabazungu. Abantu bari bande baraje ingitonya kubwadira itini ngero tokonya. So America bunenze ko nyagotenenka
Buna abana abange bagotiga Kristo. That's what the Pew Research ya koliri. Yesu buna go teba iga baga liba chore tu mbanenge nenchara. Liba ba bete invite. Ba lenge njara nyora liba kana mango na korage. Ekeraji ko tebi baga watu mugondo, watu chiombe, watu tuka, bintu bya ichoire. Ngitokorere ndagire nero ko itukemena nero toiro bakanga bakawe excuses. Igobuna abantu bakonya konyore enibe kenya gotonyera enibe yugiri omotego monene asa chinkoro cy'abantu bonse. Ikoro cy'abantu bonse. Atima ituzuma enibe igewonchiro bonto rise very quickly. Umuntu olingo mutaka utabwate nibo amatukabira atate ibintu bya abana basomere baretire sukari yoko joro umuntu onjuki umwana ko joro umutikonezi umuyogoje kanisa abana baretire sukari utari goje bona kanisa umutikonezi bwaeli ngitonyo kubwate intonyo kora batutsi bya batamago utiro umutikonezi ikere ibintu byiciro bwo ayo bari yagusa so no mugaga nabo umwako yo mugande gatoyerega umaite kingoine umaite injina munasomedi abana bono kinde alinka sende nimbwate bese donko gando hoteli nanywe chai kera lituko donko nanywe chai abantu bali batasomedi abana bawoje gojenga umwako takora kisa ayengi tosomedi mwana aito tubwende kwa chai iga umuntu yigare deli goli abantu bali batasomedi abana mbaye kwa chai so eni bwege gonchiro ubugimba bw'umuntu very easily. Very quickly. Abantu bakira immigrants bakira kuje bakira it takes on a very short while. Abantu babera baisimiwa babera important. Bari ko gomo umwana mata umuro mata ekajita akakore gasi usuru mwaka myakebe karagenda Kenya akakombo igali nene kabisa nesuti na bwate ile korogana biya nega hali akutara kabisa na bwata machuma akumolenda umoto obeire umuisimigo bo oyo makanyoro umwalimu wa headmaster kwa secondary akamanyoro njira akutara na maguru erebono bugwa gwonjuri abyo umwalimu mbona maguru gutarira so igaliga akabikwegani ngayo kogen ngarazi akamuyiki bako ndagarusi elwengima ata mwalimu elwenge ndakora. You see how a person changes within 1 year or 2. This person is different. Igo yesa tabanga buna barangire tiwe bacha asinya sai bacha tekero engakiya ikire bagucha itibajiti bakaru excuse bakaru ebitamiro ndurigoje kirimo iyo twakorwa imbagwa de gas bako they are occupied, they are busy. Ngakyobo mabwa obole no bwane kyobo mabwa obole no bwane abamwakira America imotore ke osino amugusirira America no togusirira ogende nyumba yake mu Kenya iga unamana tima jinzi mina Minnesota chifrichi igo chiri unabona bodo sa ogende kire nyumba y'umuntu chinsaga no chiri friji ngimane chifrichi kemo da bade ibere chifrichi ibere nando ogende bali bakuri nyamane emboli eko emboli no ere chingoko no chiri abantu no kuraga kubuda winter mbuye mwale umwalimu yaje ko so miheri winter bante barazo kukwera anyumba endagerera itabantu endagere gikire dino kunolire risoza nolire chinsaga nenyama emboli ne chingoko nochi na mabere naro mabere mangaro vitamin D bantu bali ko vitamin C bai ko 2% ndiri ko 2% diga eto ko 1% eto ko vitamin D eliere full all no ere so health will be a big problem abantu bachirega igombo olio gosomia health mwamate buya ebinda kwenda gosomia bigo birakonya abatu akira so
Yesu agotebinga mwerite imubaza kukaga ngangoja muri asinyasaye ebintu birabarichani bigoja kubarichani mutaje mugoja utari goja nebintebyo nebike birega unamwakira abayibuli na umwaka mugira asaba abana twareteta bayibuli barengetini baikira bamura inche bwategali ekali dane ngombate Mercedes Mercedes konyora Kenya Mercedes nege teke kongana konyora Kenya nabata bakisana bako ngendi Mercedes ebol tukware ko ngendi ebol ngira ka fox wone na kwate akura gutali lakini abande bawe ka omwaka oyo makore mpinye tatu egabwate ehonde elie nene elie pilot ya ayo mwako indikwa gore te pilot no kwanyo miringa ya tina nyoma ngino gore pilot abantu wiki pilot team nera kunywere mbe agutarire ka nganyoro mugino yomo tumanye korukenye ngomanyora limo igabwate SUV timaiti weje nkara nere yari nganyora yakonyege omanyire kogendia yakonyora kwa ngoseka ngomoyo ngoseka ngore ayarebe igari rero kogendi Luju kwa igreja que alguém tira igor. Akante vinga pasta. Igana America. Kante yes, I agree. Ikera Kenya nkwale kwenye gendiga nkwale kwenye isania. Igana America ni bwate bintebiya. Ebintu bibiye na biratolie. Ebikoli okugenda gwitu. Na bitokolinda. Na bya oya tebete ngoje muroma yabaga no we are busy bona ga Minnesota ni kwa twalire esama house ngona tore cabin no to kwenda ujitoru ingi to gojereka no to kara to go akontimbo cabin so it can be is unnecessary bad osonye winter ntina achire Arizona nonko genda nonko ate nyumba nonko benya baka sama ya winter ya eliri so ebintu bya ngonya watonyera bire itwajita abageni abake na itwa struggle ekira abantu no bakira young people bakira ba college course cyabakire barenga boge gutobua basomere kikosi banyore gasi bone etongoro inerera nere gutuita umwe denga tudagende mama ntuyo tebe bono ayagenda yongo ko irango tikonje ko yiranji umugino siye ndakora ingire bono ultugwe abankora iga bakora ulutwali kanisa gesieri olyogenda ne gazi ayene timaite zako genda uzino timba ko kwaka uzika yako genda enderanjo je kuyingina na uzi isoje kuyi. So this is what Jesus is about telling. The more it's going to be easy. It will cost you. It is at a cost. In our whatever. Even oh my God. I say tab kiaruka. Not to quit in the back. A point in error ruka whatever. Yes, and I end up whatever. Avant Bariba. Baja atebe tiga una ruka goteba duke di komina inye buna goteba iga agoteba iga unarwalia so asa atebi umoyega atebaiga. A large crowds were traveling with Jesus as arwali, and turning to them he said, if any of you comes to me and does not hate father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even life itself, such a person cannot be my disciple.
And whoever does not carry his cross and follow me cannot be my disciple. Akubate. Wala yes akaonjoka akawate. Umuganda oli kumubwati. Obate bilibuna muna ba with the excuse ba with the bitabira ntoli goje akabate. Bono igaba nomba tebiga. Bingana naliye. Onyo omuntu kombwatia weka abogo ly'umusaraboyi. It is at the cost. Obugima bwogo tole kamboli konyorwa on the silver platter. Esani gogo bekerwa wae. Weka wanje kuri obugima bwa eke mwanso naye as Kristo Yesu. Obogo ly'umusarabo omubwati at the cost, at the price y'obugima bwao. Does it make sense? Yesu rama ite nkoro y'umuntu. Yesu ekitabu kya Matayo akatebo umubusuli maybe it's Mark umubusuli Yesu naenda akora umubayeno umubusuli yadoli rero umubusuli muna Yesu akomoteba ekitabu kya Mark ndaro Mark 3, Marko 3. Whatever ya. Oh, Marko inye, sorry. Marko inye whatever ya. Umubusuli akagenda kubusura. Akakubusura, muna bali kubusura. Chintetere chindi chikawase para inchamera bora gagoteba aseskia gweta separa ntimereti chinyoni chigaja chigatabul chikaira iga ateba nga eri neri ngana lya Nyasaye yarande tiwe njire karandi waso omuntu tali tegerera buya tali rengera libuya igo nyanyora libaga ligo swase birengere byaye rinde binyo bireto gonjore likobogima bwaye igo abantu naba abangi bawogeze kambi barandiriwa ambya murandi mbya kwana otigerago tako gendanka arenge ngari unati yabege twi ringana indo ngane nene bono tiango ndali gerengere onye tali rengereti igo ndigonjoro bogima bwaye Yenga saitani ocho tabulya kangana kage kere kambi likorani ende saitani tabulya oge nora ene kambi myake ne myaka utaja wonchuka inki lingana lilikorandi ndiri konyo ali baga senkoro yao irinde linywere asebirege byao ndiri to wonchuka okweboro wa elia kabiri oyeza hotel igo kitoko ulinganeli and tolirengereri tonyo a time to think about it about them elinde likawase asoro baga yazenjira amagwa kalimika ndiaje kwama elinde likawa asamaroba ale likamera akeigo elinde likoma umwazaga kigoje likoma aba mbali na barabuli takiti linganeli ndire tiembelia zo mabwaye ndibere tio igeka liyo baka binywe liyo njorobogima igo likoma keleme cyane yajigoja abakongwa jigoja bakabo keigo umwana urwalire ibintu byarire tini tego tokoje kende bakaendo bara ngoli bakade binde bakatige kanisa. There are many people who come briefly, but can nobody no mungu. Emechari ujigoje makeigo, emechari no ego se tune liuma na dia toka se kanisa bantu bakumana ote ekanse etu atige se asebiti na bire handi mwana tebiti naga ndaji tyo baji to kubaro igano kubwatiri bagwatiri ti ento kira igoko yadi ngana liense ndiramera lire meriri aso mabwaye nelinde likagubono likagwasa emetobo ase amagwa linganeli tiriameti
egento bagoteba ritamerete igo riamigetwe ing'ana ekero rikamera rigakina buya lakini rikamigwa nkigekori미ga una Yesu agoteba egoteba ebungo 15:3 still others like seed sown among the thorns hear the word but the worries of this life, deceitfulness of wealth, and the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful. Worries of this life. Worries of this life. We will see them. Worries of this life. And deceitfulness of wealth. It is deceitful. Deceitfulness of wealth. And the desires for other things come in. The desires for other things come in and choke the word. The worries of this life. I don't know what your worries are. You might be judged. Worries of this life. Bills. You know, bills every day. Onyere mortgage wakana, onyere nerenti wakana, twist nero, egasi wakanore insurance yegari, wakanore medical insurance, inkigeta yoke wakanirwa, kirege tuga nebes. This worries people greatly, and it's true. It worries people. Bunabono abantu babute twigasi, abantu bandi they are homeless, really. These things worry us. Worry those who are in the church and those who are out of the church. They worry everybody. So these worries, they will choke the word of God in our hearts. The worries of this life, they are there. Muna kwabo getemambi kwa minye kiria segasi kero moda onyo moda kero moda bwa de gari yaye oli oroyo mo lero kumyekyo banta bayire gasi ayeyo no mongina amutige gasi ani magoro bachi kumoye na era gasi yaye enda abana bamurangiri dadi ni school kwa kodire ngona toro mupira na enda amyo kabayire yowe tana nesi orori umutinyo mwe utanya ko no ene biblie ngayikali no gosaba so those things worry people and they destroy faith in Christ. And deceitfulness of riches. Deceitfulness. Inga obongeneria we being the tokonyo. Timaiti kero muntu buna kinete onye undu mwakinete inumorine Maria mangenka reita una gomontayo ya kaskaye amaria kwenye komente kali ka tu achagete oborwani bwayo abantu abangi they were students abantu abangi twange abana fuzi bari umuntu oyomo babere batatu bari kiregasi abake umuntu bwate gari kigari to umuntu baje bagurire kigari twaregera gusimba tatu simbane mwalimu umagwa umwalimu ongera arengete maze yatombe bwate gari orokora toira ari moigo tutropa azigete umagura bwata gari kaye Peter Nasi wakiri na barengega egati ito abandi bake ebegari byagiterei so ntwa bwate interview lakini bono abantu kurweri baruro basomire abana barenge skuru bagire babere gitagitari babere meremene ibintu byatonye rembiro ibintevi na biko gara abantu I want to aiki. So these things will choke the living word of God in our hearts if we don't watch.
You don't need to be a millionaire. No, because was enkoro y'omuntu byawonjura enkoro y'omuntu orengere ringe binde nabyo kabirankonye ukristo mbawo onkonye na n'ubukristo nende ebinde kibese twanyore nkaigo na nyeza autusaba auturire etaisi yasinya kurwa bune nibeganya komenteka ubongiti bwa menteka ubongiti bwa menteka so yadabanga deceitfulness of wealth abayiburi mwakira mwanyorere injira abana bamenyete bayino igeko babazanga abana bakamba baba Kristo. Yeah, it's true, it worries. Maybe ndibiko bawari maybe ndibanyore bikaigo akagari ngaro nenyumba nengiya inyumba mede nengiya inyumba efriginera nenyumba nengiyere umuriro nori na maje no ari wo kunega kwizya maje umuriro. So these things we thinking ebintu binebiya into arenge no missionary Nairobi oyomo to abeda ko missionary ba ocha keyo kanga ibare abatene nguzare ke babwategali and ba wenyomba sagiya ko ekaro ko iga okomera iga yakumike yana naye no ko arenge kuruga o missionary yo yiri magacha asitu arenge ko yori friend yana yachire kutukwani akanyora gabwate a big car Lincoln enene kabisa iriye more kabisa enene umubishiro yakumena ki ate akamubuli so and so you mean you drive a Lincoln ataba iri ngitwa ya America ngitoko gen umubishiro yakumena wa Lincoln ngai okogendi aiga una waite ko muzo de goro akumena yorendi ichweze kwa watu ku Kenya aya ni gana ko de pak wai kire ngo he was surprised you go injira injira abantu bakira baganiga ba menyire ba improve their position their wealth it is tremendous. Aba Kenya also maiga as abantu bariga bari most progressive. We are number 2 in the United States. Because about Kenya, they are hard working, they are aggressive. Akagasi kabe bakukamigire because banyorega kibese jinko gonya otonyere chi. Because chigo ibina bigonya otonyere na chigo jago ito mu Kenya tabo mu Kristo. We must watch ebese twanyorire etumekebiya asawo to konya to ita kurosu buru wakana and worrying for other things yatabaiga we worry for other yatabaiga and the desires for other things come in and choke the word, making it unfruitful and worries of other things. Itayaba Kenya buka our other people work for other things. If they binge bigo sumbwa abantu ibinde no buruwaire na bano burere bwagire COVID it worries people ebinde echi unatonya ko echi ngonya korore ngonya ko arachire it makes us worry bamura turasako yenda bwangu bono turasako yenda tuti turara abatukurubiya so what happened there worries bigo sumbwa abantu igo Yesu gakuwoni agako kukurira abakristo bonse ete noyi mwarangiri goche suburu twakare na kare takorengeri nganda isubule bagote abayiga timoba buna bari barangire tugwe gocha somo yiga ekero lituko liri bagocha gocho moyego oikirange bakanga gocha nintu twatebuga yiga twebe kange asoko muomera omanene Yesu Kristo ngangare gocha mbwangare gocha ange buna toteba ebimanyiriro byogocha kwaye byabaire irange ekinanyo rentule nditi usigara nyore ebintebi byagerire
tuli kwebeka anga suburo tuwai ukona kukwe uko cyane ko konene kwa batumwa babwate ese ngaki ya Paulo asama tukama kuka abantu barenga ba Kristo Paulo yakurikira Timotheo werite pia wea amatuko yo moeri amatuko yemechando abantu batachari by'ubu Kristo Timotheo akabere isatu abako Paulo akote Timotheo na niyo ne generation enkazana abantu barenga ba Kristo ngakirinde generation ya kiri amatuka mangaye generation ya Paulo abantu bakire kanisa barandiri banyoro Kristo ende amatemu abaira mange agoba muza kuchimagika nako batebiga mark this akote Timotheo mark this there will be terrible times in the last days era benga kiebo kongusana matuka agocha abantu they will love us of themselves love us of money abantu baweyanje bawaje kibese mono bakwimukere liguru aberoli bakora abandi batari ko cyari abandi but disobedient to their parents and grateful umuntu no mukora mu yetakora sinamaya and hurry without love and forgiving slanderers without self control brutal not lovers of good treacherous bari batari ko lenda ubwirwa n'abandi rash conceited lovers of pressure rather than lovers of God having a form of godliness but denying its power having nothing to do with such a people have nothing to do with such a people aina tukama kesana kurwazi Paulo moya ari muna bara 100 ata amatukama moya ngochari na ende ko kana esengaki akote Timotheo yabanta ko yabasoire ase kanisa abanta aba bakora kubuna Timotheo akuba Paulo akuba teba Timotheo abanta aba mbale bakanyite Yesu agici ose ebagwate okoreka ko Kristo akiri cyungu cyo bokeso nchiyo abamba ko ganye Yesu abamba kwelita baganye banyore kare banyore Yesu abanyore barende igonki umuriko inki Yesu autotebe amatuko yo moerio igaraba amatuko amakongu asokwegena asabege bonsi weka baba yange kurubo bimobwabo eke mwanze baba uri umusaraba bavuga ati Yesu anonse asakubaira John Wesley uyo mucyakwa wekanisa yaba Anglican yaba Methodist atarakwa gahiriti ekanisa yaba Methodist ekanisa yaba Methodist iyo yarenge reform yekanisa yaba Anglican yarenge reform Adventist abange no barwete kanisa yaba Methodist igo Methodist reform ya Anglican Church barwete Anglican Church bakara Anglican Church ibinde binge yaba ire teri ko bwatere limono bagateba bona tutagite kanisa erepiwa ekubwati birobiri strictly no ba usa mambe na magoroba bakana bali kwaka chikadi cyari koko chikadi bando cyawugeza chikadi bana bawugeza kinanye kwaka kadi cyabana kora bakwa chikadi oya ni nyumba y'Amerika bange buna seniors chikadi bawaka na jiba entertainment igo amedo bakana cyo Wesley bakana bagate bakwa never they witness every day they chibes cyaba bakurwa zataka ni cyari ukinyinga se kanisa Wesley yekara ayetu umusara oya ayetu orenga 95 pounds ekero mente tue chonsi taliye tubese chigagwita se kanisa akatumia 95 pounds choka ko mutangani ekindi cyose murakinda komenteka
he turned into church. He was arranging strict and devotion to God. Bono aba Methodists ekerenchera bali konyuma rua, bali konyisigara, bali kumyokia maraya, lebintu bindi chinjira kitari chingia. Igaba aba Methodists emyaka emeke bakaba batinenkumono. They saved a lot of money. Hone kero Wesley ya aligireria ba Methodist yaba enibo yabe gendete comment ka akanyora enibiye nerego goite kanisa yaba Methodist akamanya whatever iga akara argue statement ya Wesley ateba ba Methodist akabateba make much money as you can. Tabakanit. Onye kwa ligiru musara, make as much money as you can. Ibi asara bia obionzi. O musara onye okupangeni musara, ego liyo kabisa. Okupangeni biyonyo ru musara chito. Make as much money as you can. Ikera money is not the problem. Ataba and save as much as you can. Tako liyo ichibes kia ojozi. Save as much as you can. Give as much as you can. If you don't give them out, they will destroy you. They will kill this church. They will kill this church. You young Adventists, you will make much money more than us. Make as much as you can. Save as much as you can. Put your money in the bank and invest it. But give as much as you can for the cause of Christ. Give as much as you can for the cause of Christ. Then, chibe chino na marino tabo motego. Okuba Rusia Kristo Yesu. That's what the John Wesley said. And it has been proven. As a generation in Tanzania about Adventist, it was very devoted. Second generation, they have good things, they have resources, they are cold. They are not very enthusiastic. Very eager to, very moderate. They are pagans, they need to be reconverted again. Igo nturiyange kumero monene ebintu binabitokoli nabito abeto kwana nturiyange kumero monene nyasa ebintu ebimbirase chimbu chitu chikororekana ebintu bitwanyorire amali atwanyorire ebintu bikebike mbire igo bitusi bete nabiro amatego monene asituli mate ekero twakite Andrewsi ngoja kato agita Andrewsi tukasoa nyumba apartment university yani carpet yarengi wall to wall abana naibaro the carpet wall to wall Nairobi kato arige Nairobi carpet wall to wall abandra bakesana ba the carpet wall to wall Nairobi asina roje carpet wall to wall nyumba bera jit una tarite emo late you get where the carpet wall to wall no ya momo shiriki yo igebi ndebimbi arengo abana karabaji gocha a carpet wall to wall we don't need to sleep on the bed igano tokorara nza tokorara a carpet igo ntokuma impact yebintebi asa amongo yabana bachira wow so American doji nigoro nende twagite sama onyanzi bona chirandu rusi osenye kwa chiro sama it was very good place, beautiful place. Chipara chikwabuswa inana kora se pare kwabuswa oto yote chipara chikwabuswa giandu chikwabuswa kabisa chipara busete abantu bakakora chinyange tukora chiyonge bakomyo kigiti it was wonderful mroyo makateba itwachire idio kuba orientation akakwana akayuli bagakwana tabanga wow
Andrews naendebe nekari bwita Andrews iko tukaroro obuya Andrews onye igoro itoko ibunga igoro nengia Andrews anya Andrews yereiga ngakigurira asa ko bagose igo tokuganya tutiga Andrews tukigenda igoro itotararo Andrews nerere ngiye mono so omwana funzi oyu reita kanyo atara amanyanga amatemenaro mosomare ke iburu ke musumbwe ke mwato motwe asome Greek ataka doji igoro teri gagai iga is a life of sorrow and difficult. So muna tuachira America na Sunday tuachira no Nairobi abantu bachiro. This is not the heaven. Imi tuanyolere bike mbito ngaina tukayenga tuaikire asenya sagere tuiki. Mbiva egetamero. Ego to Rusia asenya sada. No, I am busy. I'm not coming. Na nyore gentongo kora. So lakini binte tuanyolere bibe kerero. Bibe chingase stoko tacha. Erinde tuikire amaya Nyasaye aturangiriri asuburuti bwaye bwakare na kare. Otoguchi. Igumune kambi bono ya eriri. Torengereri obugima bwitu seriously. No tokomenya usengo na toro Nyasaye. Una amosi atebeti abantu bamwabo. Imori wonjoka, imori kori Nyasaye. Yorio mojo wanesegi, Nyasaye ngoreta resegi asimuli. Nesegi akoreta nenda mwamu ya yegocha. Onye muri kori obugima bwena asare monchuke momokorere. Igo naintwe ngonye bintebi gocha gotosiba ebyonse twatebire twakwanire. Onye bigo tosiba. Yori Nyasaye yararete ndamwamu yaye etosirie ntonyoro buti bwakana kare. Lakini gitora renge bintebi buna marikate ene oyo nateba ruka tubo uri umusaraba tubwati Yesu Kristo andonze azabutuira twange ebintu byonse biri bigotonguza kukimagiga ebintu byonse biri bikocha ko they choke biri biko natadege uzi ebintu biri bigotongenta bigoita okwigena kolikora se iye tobyange inuko ene kwito konyare goki yata balinga chinteteri gijagwe se liro baligiya litabwate amagwa chigakina buya chikama matunda 30 emyeye etugo saba tobe liro baligiya kinagina gusaba igo lingana liensa kiria gura story linyare kwapa yama matunda emyemo 30 andonze to astokoba erinde umuruti kagucha anyore ndurendete atoire bwoye astura amenye emyaka aso umorembo utari kwera no tuganyite toguchi esabe naintwi atosizeni enkora yitu te migwa namangana makama ke yobumobuika lakini lingana lya Nyasaye linyo libaga lyama singoro chitu erinde karagocha tonyore no turamo toteba ninga tuarenge kambi asegete nyarebe no kwarengerire ero narenge toigwete Nyasaye otokonyiro toretira bene bo magokoito kumberana asoburuti wa Nyasaye ekero oburuti wae wachi kurogoza bakwana. Let's pray. Tata Nyasaye lingana lya utwaligule twegule uko bali kwao no kuyasi tuli iwotagete abana bawo bonse pi bache asogotoleka kwa kale na kale warosirie enyangi yo moyigomba nene kwemanu ye ngondi endagira elito kolia eisaine abantu bonse
buna kwasebiriga abange bangusuko kimayiga mbaja z'uburuti bwa tata Nyasaye etogosaba twese bina twategerelingana lyawo omoikomo chenu atoruwanerere atosibure kurwaso kunguswa kobogimoboiga nokugani gomogimobo erinde lingana lyawo likina sikinkoro kitu lyama matunda yogotoleka abana baita bake n'abanene abayibali baito n'egisogoro kitu kira cyonse asenze yonse irinde karuburutu bwakire toso asesiri kyawo asituramenye naye wikakare na kare asama kwili nobororo nemechando bitabo kore kuba sabagwita se asumu basoyo basasizo motorito amen.